Hojagiri terno kitingwi kami amchaini kwrwi nok nukhungni lukurokno bakha Hojagiri tero mwtai rwthani o samungo nangnai manwi khwnwirok. Hojagiri terno rwksawi romphe, muri, narikra, mum, dupkathi akorok bakha. 17 Golaghati constituency ni bising khopjak West Jarul Basai Podomohon Para chomni o. A bakthani o manjakha amchaini hoda hamkraini samung tangnai Gobindo Debbarma, Sojol Debbarma, Sonderam Debbarma. Borokni chaitokmung baino Hojagiri tero samungo nangnai manwi khwnwirok bakjakha. Nainaidi chini mangpili o. Pujani upolokhe thanai Durga Puja paimani pore, o je Podomohon Para, o bazar chomni o chwng haino hai malai manphikha joto bai. Hwnkhe bisiya oro haino hai tini chwng 50 jonani target nawi chwng o jaga o urum, chira, hwnkhe telwai barsa, mombati, dhupkathi, hwnkhe chwng oro moso baji kaisa. Obo hai khe narikel sohokare rwnani hinwi uansugwi tini o jaga tubukha. Hwnkhe obono chati misingmani bisingtwi jehetu puja, mombati rok phanangwi nok rogo rwlaima ba, o kokthai thainwi chini bwskango. Puilano jotono tinini o salo Lokhi puja to khwna phung hai khe nwngnani sal phaikha ba. Chwng aboni bagwi udyog nalaikha, jotono puila khulumbaikha. Tini je mansak chwng o chini para no romwi chwng tini agi je chini kwmai thangmani abo hai baklaimani din ta. Abono teisa mwthangnani bagwi chwng chaita, je mansak romphe, ei je narikel, kerong buphang to narikel buphang rok kwrwi bwlai, narikel rok, barasa rok abo khe chwng baklaiwi tini khwnani o Hojgirini terno chengnani bagwi jotoni bwkhao chwng muitu tongdi hinwi nai chwng omo tini chenglaikha ta. Aswkno hambai.